Кӑрлачӑн 27-мӗшӗнче Ленинград хулине вутлӑ ункӑран хӑтарнӑранпа 80 ҫул пулать. Ҫитӗнекен ӑру ҫак кунсем ҫинчен каласа панипе кӗнеке е кинофильм урлӑ кӑна пӗлет пулсан та пулни иртнине манмасть. Паттӑр салтаксемпе мӑнаҫланать. Ҫакна ӗнентерсе Чӑваш Енри яш-кӗрӗм флешмоба хутшӑнчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан 79-мӗш кунне тискер тӑшман Ленинград хулине тӗп тӑвас тесе шутлать. Вӑл вӑхӑтра асӑннӑ хулара 2 миллион ҫурӑ ҫын пурӑннӑ. Вӗсенчен 400 пинӗ ачасем. Нуша пуҫланасса шанман та вӗсем. Апат-ҫимӗҫ саппасӗ те ҫителӗклӗ пулман. Вӑл пӗтсе пынӑ май апата ятарлӑ карточкӑпа пама пуҫланӑ. Ӗҫлекен ҫынна кунне 250, ачасене 125, салтаксене 500 грамм ҫӑкӑр лекнӗ. 600 пинрен пуҫласа миллион ҫурӑ таран ҫын вӑхӑтсӑр куҫӗсене хупнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ выҫлӑха пула. Йывӑрлӑхсене, сивве, вут-хӗм алхаснине пӑхмасӑр пурте ҫӗнтерӗве ӗненнӗ. Пирӗн тӑрӑхри 1600 ентеш те Ленинграда вутлӑ ункӑран кӑларассишӗн тӑрӑшнӑ. Ҫак пулӑмсене аса илсе Чӑваш Енре кӑрлачӑн 18-27-мӗшӗсенче тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Вӗсенчен пӗри – 900 хисепе ӳкермелли флешмоб. Шӑпах ҫавӑн чухлӗ пынӑ та йывӑр кунсем. Ҫак вӑхӑтсем пирки пире шкулта та каласа панӑ, кӗнекесем те вуланӑ, нумай лекцисем вуланӑ эпир. Библиотекӑна та хам та ҫӳрепчӗ вуламашкӑн ҫав Ҫав кӗнекесене эп кунта хутшӑнма шутларӑм, шухӑшламасӑр. Ҫак салтаксене манса каяс мар тесе, ҫак вӑхӑтсене манса каяс мар тесе. Ҫав вӑхӑтсене эпир кӗнекерен, киносенчен кӑна пӗлетпӗр. Ҫав вӑхӑтсем пирки эпир мӗн хӑрушшине те ӑнланмастпӑр. Яланах мирлӗ тӳпе пулччӑр, ҫавӑн пек кунсене курас марччӗ. 200-е яхӑн ҫамрӑк Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗ умӗнче пухӑнчӗ. Вӗсене пурне те Тӑван ҫӗршыва юратни, Ленинград хулинче пулса иртнӗ пулӑмсене асра тытни, тӑван ҫӗрӗн паттӑрӗсене хисеплени пӗрлештерет. Чылайӑшӗн мӑн аслашшӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫӗсене хунӑ. Паянхи ӑрӑвӑн тивӗҫӗ – вӗсен ячӗсене асра тытса чыс тӑвасси.